neli ahin pen kardom pi-iklo, kardom. Lapente nanglitum media akorte Karbi Longri Abirta, Karbi Kimi Abirta atum aphan kachopha pon ateng pen nanglitum apor ateng pen nangkele apot kachoro papajir ponlo. Pini labangso a-media achatai along nelitum song klem barim mate song throk dak Singhason along mate KNLF, UPLA, PDCK, KPLPR, KPLPB, KPLPM. Nelitum la kadokave nelitum song throk, nelitum plus 70 an nelitum song klem barim. Atheke kedamtang nelitum asong throk mate song teman sorkar mate state sorkar lapen central sorkar lapen Autonomous Council atum la kadokave nelitum labangso along nelitum la risim chingdet pen ako puthot nelitum peace accord labangso kachetok pon labangso katalon ingdeng hini. Itum dak Diphu ingdeng phli labangso peace accord along kachetok laso MOS itum katalon ahut nelitum kerap mate KEURF, Karbi Ex Revolutionary United Forum, labangso asong, labangso central pen ketangna konateng LA lapente constituency wise nelitum keseng nangji aphan central pensi nelitum pangdak kono. Laso ateng thotsi nelitum pini dak Singhason, Kerap Singhason Welfare Society pu nelitum labangso abang kachekong nanglo. Kedamtang tarik 15 lapen 15/9/2025 labangso arni nelitum Jilangso open stage along nelitum chingrumsi labangso abang kachekong tanglo. Labangso apor nelitum kopi pusi nelitum press media aphan ponpedet ma pote nelitum labangso angbong pen tongsekot pen dudet ma pote nelitum kamjam lapen la nelitum sedang lapen nelitum helo wingwing pen nelitum masi nelitum labangso press meet abang kali ponpedet. Sitame pini nelitum ako puthot nelitum chingrumsi nelitum labangso tongsekot pen press meet nanglitum anak hama, ako nanglitum ito apa kan. Dan plus nelitum ongdung tema 7 plus bak doji sitame pini dak nangtang komhek sitame nelitum chingrum kuang tame nelitum chingrumsi nangtum labangso media through pensi nelitum pangdak pangdak. Labangso Kerap Singhason Welfare Society along nelitum committee mate nelitum japon nangji atum nelitum dak chingvai pon tanglo. President ke neli mama Raikom Bey lo, pen secretary abang Francis Milik pu alangli lo, neli pen pu neli arvi kedo abang ke nelitum a-bidisa lo, nelitum asa. Hoi. Bang bang sini. Lapen te finance nelitum kejong pon te, Sir Ingphangcho. Pu alangli Ingphangcho ke. Lapen te spokesperson ko nelitum chibak pon te lapu David Timung. Ove labangso along ke song lapusonsi dolang, itum apu podolang sitame pini abang ke itum kong he si itum next month no ko hem ko si lalo. Lasi labangso achatai pensi nelitum Karbi Anglong arat mate Singhason arat mate tokno ko ve panta labangso achatai pen. So, Kerap Singhason Welfare Society ke itum pada si. So, along nelitum kejong pon do, nelitum akemang pon do, nelitum ason son son kosok bak do. Labangso akemang along mate alam ke jai pon mate itum advisor song bang si kemang pon bang bang si jai pon. Media korte atum sitame nanglitum, nanglitum asai chipi-ok pen sitame nanglitum ladak, nelitum along nanglitum along thek apot, nelitum ahin pen, nelitum Singhason, Kerap Singhason Welfare Society, pu abang nangpajir. Laso Kerap Society keseng ke lake, baik pu ya. Ta, nelitum La sengdet pen itum akemang. Itum akemang sonti do. Lasi la sonti akemang aputhaksi nelitum, nanglitum media athe aphrangsi akemang abang, number isi akemang abang, Singhason angkang mate Karbi Anglong angkang pi, pede hei, pede pede akesung do pu sitame nelitum Kerap Singhason Welfare Society ke mana mana kachirap chitu security. Lapen number hini abangke aron re pen lohan nangkachuri, beha bepar lo, mane, ake kechosan atum, koila kachotu atum, aron re pen nangchoklem kedam aphan ke, nelitum ahin chedon Kerap Singhason Welfare Society cheparai. Lapen number 3 abangke non along ove kimi atum, mate non kethumi ove kacharli asomar, nang kacharli la, nang ke kacharli abangke ikang. Ene kari kangkang ahormu kecho lahai chelang nodak, chelang nodak ason tek mo. Lasi lahai ta kelang kachari di mansi. Mesen yet pen kosonsi, kedo kethani kosonsi. Ate ma, kedo kethani mansi kedo. Kerap Singhason Welfare Society ahin pen, nangpachini, nangpachini, si. Lapen number 3, number 3 akemang abang nelitum Kerap Singhason Welfare Society ahin pen si sorkar, kasari mane central sorkar pulo, state sorkar pulo, Karbi Anglong Autonomous Council. Itum aphan mane kopima la, central pen pini kerap ason nangli. Ilitum aphan nangkelang, nangkelang ponji aphan si ilitum aphan sorkar kachari. Si ini dolang ini ke ilitum kejong ni sudah pinja abang ke lason dia alam thian pen si ilitum jong ni. Kang ke bang ilang tu ini tu cuma sayang ke si ini ngantum an nangchehangji alam segelam si ini. Society ahin pen nangtum media korte aphan apiro pajirlo. Lapen pusi nelitum pini ladak Disobai Pathur Klam along lapuson nangtum nangchopha pon nangkok ma pu alam pini lamthe si neli jaikok. Nelitum non neli ahin pen jongjong kipu damji alamthe lapulo. Non nelitum Singhason angkang along kacharibom alangli six ST parliamentary kacharibom alangli MP Amarsing Tisso aphan si neli lamthe si kachiningri lamthe lapu henlo. Alangli nelitum Singhason angkang along nelitum Kerap Singhason Society aphan alangli ahin pen ne jongjong ahin pen name nelitum akesung akeboi alangli nelitum nangchinivek nangji. Lapen nelitum alangli nangrapvek nangji. Lapen kedamtang kami nelitum alangli nangkacherap dunbomlo. Lasi lapuson thot thaksi nelitum non nelitum la song throk abaring hileo atum nelitum cadres ladak song throk pen nelitum 70 amonit do. Lasi nelitum labang throkkep abangphu atum nelitum akesung akeboi mane ahem kecholongle kejunlongle mane kacharli, osomar kacharli akos kadore along kami alangli nangcherap dunvek nangji pusi neli alangliphan chiningrilo. Nelitum Kerap ahin pen akelong nangji ason nelitum tractor dam alanglitum nangpilo, labangso tractor dam nelitum apor pen kheti kechoklemji aphan name nelitum alanglitum aphan chiningri le thotlo. Lapen non ta thengpi ke-e nangji apor dam nelitum la kopine athengpi do, alanglitum nangkepiji ason anaros nangho kopine pai pede ason do, alanglitum lahei dam nelitum nangkepi nangpachetang ponji aphansi nelitum ahin pen ke alanglitum aphan chiningri pon.